Radio 230, Radio 230. Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Ou ki pi fer devinn fer anvi, dibwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe, manze mari. Ler mo dimann twa ki'nn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to korespondan pre pou vini. Ler mo dimann twa ki'nn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to Radio 230, Radio 230. Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Ou ki pi fer devinn fer anvi, dibwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe, manze mari. Ler mo dimann twa ki'nn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to korespondan pre pou vini. Ler mo dimann twa ki'nn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to Aha, ki li dir? Nou rantre, nou pa rantre? Ala li la. Samem sa. Bonswar, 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 bonswar. Donk, nou sey revini enn ti kou, parski kamera pa marse. Ok. Radio 230, Radio 230. zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kako kriye, anons lanwit, mo tann papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo vini plin, vinn fer anvi, dibwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe, manze mari. Mo dimann twa ki'nn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to korespon an pwin pou vi. Mo dimann twa ki'nn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to. Aha, donk, petit problème, petit problème de interaction avec mo kamera. Nou pou sey trouv sa. Mo bizin trouv sa e sa solision la. Kifer sa pa le rantre, donk, ok. Nou bizin log. Allez, on va aller direct sur des... Gramatin, kouma mo leve, mo figir mo pankor lave. Lave mwa pase pou fer mwa zoli. Zordi mwa enn fam marye, si so mari kontan kouto, si so mari tann mwa dodo, me ya koup mo boyo. Mo gagn problem kamera la. Anou danse Zarina. Pa kone si zot trouv mwa nanye, mo panse se ok, mo pe get enn kou. Dir mwa enn ti kou, ki pozision? Nou pena zimaz. Sa bann ti zoli zafer pe arive la. Ala li la, mama. Aha. Koze, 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 koze. Ala li la, mama, ala li la. Aha. 400 kanon, hein, 300 revolver. La pena boule, mo kamarad finn al rod lager. Mersi, Suleiman. Samem mo pe rode, mo kone si mo resi gagn mo limaz. La pena boule, mo kamarad finn al rod lager. Ayo, mama. Rod fanfaron, koze, avek zot larimoka. Finn tann ansam azordi pou met pavyon kare. Koze, koze. Rod fanfaron, avek zot larimoka. Larimoka. Finn tann ansam azordi pou met pavyon kare. Koze. Sa napa fam. Sa napa fam. Sa napa fam. Sa napa fam. Sa enn bagatel. Koze. Me sa napa fam. Sa napa fam. Sa napa fam. Sa enn bagatel. Ti rivier nou desann larimoka, me wi, larimoka desann kot bazar. Li te fer lor rode mo fami, yo nou rod akoulou bato. Ti rivier nou desann larimoka, me wi, larimoka desann kot bazar. Li te fer lor rode mo fami, yo nou rod akoulou bato. Napena katalog ayo, napena katalog isi, napena katalog alani la nou rod koulou bato. Napena katalog isi, wi, napena katalog alani la, napena katalog ayo, nou rod koulou bato. Sa napa fam sa, sa napa fam sa, sa napa fam, sa enn bagatel. Me sa napa fam, sa napa fam, sa napa fam, Dayann Bagatelle. Ti rivier nou desann lari Moka, me wi, lari Moka desann kot bazar. Ki pe fer lor rode mo fami, yo nou rod akoulou bato. Ti rivier nou desann lari Moka, me wi, lari Moka desann kot bazar. Ki pe fer lor rode mo fami, yo nou rod akoulou bato. Na pena katalog ayo, na pena katalog isi. Pena katalog. Na pena katalog a Lalina, nou rod akoulou bato. Koulou bato. Na pena katalog ayo, na pena katalog isi. Na pena katalog a Lalina, nou rod koulou bato. La nou rod koulou bato. La nou rod koulou bato. Ah, donk zot tann mwa, zoli, zoli, zoli zafer. E mo ti pe gagn de trwa sousi pou mo konekte, mo vreman dezole, mo resi rantre dan tan, me lamem mo la. Donk vwala, mo dir zot tou bonswar, bonswar, bonswar. Lavi la, lavi la, lavi la dan pins avek sa la. Donk, aster, mo sey rantre, mo gete si pas son tou korek, tou pas bien, mo pa kone, zot dir mwa, zot net signal mwa, met enn ti top, enn ti pous, enn ti machin, enn ti dir, net dir mwa si tou korek, nou kontigne la. Mo dir zot enn bonswar, mo dir bonswar a tout lafami, bonswar, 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 Souliman, enn sali de chair à toi, mon ami. Donk, an tou ka, top, top, son, donk, si son ti tou korek, net dir mwa zis tou korek. Marie-Christiane, vwala, vwala, vwala. Donk, an tou ka, mo ravi, mo retrouv zot la. E Mister Arshad, mo kone kot li ete la, e li kot Dezounou, mo apel sa Dezounou, mwa, li mem li kone, ok. Se le top sa, hein, se mari top, mwa, sa mem. E to bizin explik mwa sa zistwar Dezounou la. Mo ena enn ti koze ant nou, Dezounou, ok. Dezounou diferan la. Sa, mo pa kone kouma Dezounou kapav diferan la, donk li bizin explik mwa sa. Me sa, se enn ti koze ant nou. An tou ka, mo dir enn gro, gro, gro big up a tou lemonn. Mo dir zot bonswar. E vwala, donk, zot trouve, mo ena enpe an demi-dey. Mo explik zot sa, zot trouve, get mo soz deryer, get mo fanion deryer. Bon, enpe an demi-dey parski mo lekip dan pins, mo lekip dan pins net, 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 gagn bate 3-0. Donk, sa, mo bizin met mo ti soz la. Me mo kone tou dimoun pe, enn pake pe get zot ti football la, mo kone, bon, mo kapav donn zot score tanzantan, la, mo lor tele lor Marseille, Marseille 0-0, seki kontan Marseille, mo pa kone, mwa, donk, mwa, mo pe anvi konn zafer deryer la. Me bon, an tou ka, nou sey fer nou ti lemision trankil, trankil, lor la, nou surf lor sa bann zafer ki pe deroule la. E mo tann dir Paris pe monte, hein. Ayo, e sa match Real Madrid, Manchester City la. Po, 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 sa enn zoli match, sa. Vreman enn zoli match, hein. Ki zot dir, ok? Marseille pe zwe kont Benfica. Benfica, me a Marseille, me, e donk, zot gagn bate 2-1 ale, sa kou la, be, zot bizin ranvers lavaper, kwa, to konpran? E, we, mo krwar sa, zot gagn bate, ti gagn bate 2-1 kont ale, ok? Mister Judy ladan! Wa, Mister Judy! Hello, hello, hello. Sa, se enn mirak, sa. Mo pa mem avoy li enn ti soz. Ah, me sa super sympa, en tout cas, d'être là. Mo vreman ravi, ravi, ravi mo trouv twa. Be, mo met enn ti lanbians, koumsa mo kapav partaz enn ti gin. Apre nou vini, nou pou koze, mo ena enn koze pou mo koze ar zot la. Ok, mo pa kone si zot pou konpran ki mo pe le dir. Ki valer zot ena, ki valer enn laparol done ena pou zot? Ki valer enn laparol done? Kifer, mo pou dir zot kifer apre. Touzour par rapor a Moris, hein, par rapor a laktialite Moris. Donk, mo ti a voudre nou koz enn ti gin lor sa laktialite Moris la, mari, mari extra sa laktialite la. E toulezour ena kiksoz, telman mo'nn gete, mo'nn trouv zafer pe sanze, toule minit to tann enn zafer sanze. Donk, mo krwar vreman so, hein, so, so, so. Be, ekout sa, nou met enn, mo ti ena enn zoli ti sega, mo ti pou al rode la, mo bizin al rod sa. Mo'nn avoy mwa sa, mo pa kone kot mo'nn avoy mwa sa, aster mo bizin al gete, be, kan mo pou al gete, mo pou al rod sa, mo met zot enn ti sega pandan ki mo al rod sa, e mo pou amenn sa ti sega la biento pou zot la. Me omwin sa. sa, sannla, li enn zoli ti sega, mo kone, e ki zot, mo pa kone si zot kone sannla, ekoute. Donk, Lavey lane mwa dans sega, bel mama ri ri ar mwa. Di mwa li nou dans enn kou, li kol ar mwa ziska bomatin. Pa kol kol ar mwa bel mana, pa kol kol ar mwa bel mana, pa kol kol ar mwa, mwa ena mo fam dan mo lakaz. Pa kol kol ar mwa bel mana, pa kol kol ar mwa bel mana, pa kol kol ar mwa, mwa ena mo fam dan mo lakaz. Landime ler li trouv mwa, li fer koumadir li pa konn mwa. Li trouve mo pa ve gete, ala li sanz manier marse. Pa fer to vant bel mana, pa fer to vant bel mana, pa fer to vant, to galan dir mwa to fami pa bon. Pa fer to vant bel mana, pa fer to vant bel mana, pa fer to vant, to galan dir mwa to fami pa bon. Aha! Sannla, sannla pa Kare Larme, lot ti Kare Larme, sannla kisannla? Dan enn zour so galan kit li, bel mana fer mo retour. Si trouv mwa to ti fer mana, ki fer aster la to bizin mwa. Pa bizin plore bel mana, pa bizin plore bel mana. Ekout sa bann sante, sa bann sante vreman, vreman tre, tre, tre ansien, hein. Se la nou pe ale, kot nou ale, mo krwar. Donk, se Bel Mama pa bizin plore. Sa, enn sante 1959. 1959, zot rann zot kont? E nou reysi gagn bann sante 1959, Serge Lebrasse. Donk, antouka, ben vwala, antouka, donk, letan, alor, ki pe dir nou le misie la? Donk, letan Lil Moris, boukou de van e tanperatir ni tro so, ni tro fre. Bon, alor, to bizin dir sa an kreol, ester to dan Moris, to pa kapav dir mwa letan est encore beaucoup à Maurice, de vent, machin, température, bon, sa, to pa konpran ki zafer la. Letan la, nou dir, kouma nou dir sa an kreol mem la, hein? Letan la inpe divan, divan, ok? Letan la inpe divan, ok? Inpe divan, saler la pa, Li pa tro so, pa tro fre, nanye. Vwala, saler la divan, kwa. Ok, dakor. Antouka, bon, antouka, donk, mersi, mersi a vous tous. Rosie Simon, tiens, Rosie Simon, Rosie Simon, Rosie Simon. Alor, bonswar, antouka, bonswar, bonswar. Donk, se gete si mo kone, me bon, antouka, bon, bonswar a vous. Vreman ravi, ravi. Alor, mwa la, mo ti topic ki mo'nn lanse, se ki valer enn parol done? Anfet, deza, mo ti pe anvi koz enn zafer inpe koumsa la, pou zot trouve kifer mo pe anvi met sa, kifer mo pe anvi koz lor la, e apre, dir mwa pou zot ki sa valer la sa ena pou zot enn parol ki'nn done. Ok? E ki zot konpran sa? Ki zot pe konpran ki mo pe le rod dir la? Ok? Kan donn enn parol. Alor, mo pe parl sa par rapor a Moris. A Moris, parski letan mo pe get inpe seki pe pase Moris. Eski zot trouve ki pe pase Moris, deza? Ok? Eski zot kapav dir mwa seki zot get inpe dan nou politik ki pe deroule? Ki pe deroule de a drwat, a gos, enn pake zafer pe deroule, ok? Eski zot konpran ki pe deroule? Mwa, mo pa konpran, mwa, mo pa konpran ki pe deroule, mwa, ok? Donk, setadir ki, seki mo le dir la, alor, mwa, bonswar, j'écoute à les îles Maurice. Attends, j'écoute, tu écoutes les îles Maurice? Bon, ok, merci beaucoup. Donk, eski zot trouve ki pe deroule? Eski zot tande? Bon, mo explik zot lasitiasion. Lasitiasion, li sinp. Se ki nou kone ki nou dan enn er deleksion e ki mo trouv pe ariv enn espes de debandad partou. Pa kone kouma sa pe arive, a drwat, a gos, partou, tou dimoun pe al a drwat, pe al a gos. Mo trouv ki Lasanble pe konpletman a la deriv. Gro, gro koze, pa kone, upside down, pe koze dan Lasanble. Mo trouv Speaker pe net, "I'm on my feet, I'm on my feet, I'm naming you, I order you out, I order you out," ok? Ah, ba, ba, ba. E gro, gro koze pe koze, e ladan, ou tann, swadizan, nou pe fer deba ant bann dimoun dan Lasanble, bann seki pe sey reste, e apre, pe gagn Lasanble pe vide. Donk, mo trouv sa bizar, e deryer, nou ena enn pep ki, be, ki pe bizin sibir sa. Donk, se vreman tre tris, kwa. Nou tre tris, alor ki, kan ou dan enn pep de demokrasi, ki ou pe koze, ki ou pe zisteman, ou la, ou kapav ena voice out, comme on dit, be, li inpe difisil pou admet sa, li inpe difisil la, parski tou dimoun pe get sa, tou dimoun kapav get sa, me tan ou get sa la, enn, de, 5 minit, ou bizin arete, bizin arete. Mwa, mo gete, apre mo arete, mo dir, mo pa kapav net get enn zafer koumsa, kot net pe koze, kriye, pena sans, pena sans ditou. E apre, letan pe gete, mo'nn al trouv enn lot zafer ankor pir, se ki, swadizan ti ena enn lalians, e nou ena enn parti o pouvwar, MSM, ki pe fer so travay, anba lao petet, li'nn kapav inn fer bann zafer bien, bann zafer pa bien, li enn parti o pouvwar. Sa se enn soz, ok? Ki bann dimoun pe soufer, sa se enn soz ankor, vre, on est d'accord, ok? Epi, MSM arive a Lasanble, pe dir ki tou bon, tou korek, bann instans internasional inn dir ki Moris dan les meilleurs cas, Moris dan les meilleurs rankings, e donk, mo dir, bwa, donk se inpresionan. E de lot kote, bien sir, dan lopozision, pe dir ki tou move, tou seki Moris pe, tou seki pe dir o nivo gouvernman, li pa bon. Deryer tou sa, nou ena enn popilasion, zot apel sa popilasion zeneral, entre guillemets, ok? Me bon, popilasion pa kone kot pou sitie li. Enn popilasion, nou dan enn pep kot nou bizin kapav gagn enn lavi, enn lavi objektif, e apre, be, fer enn swa. Nou fer enn swa, nou vote, anfin, nou, nou pa gagn drwa vote, nou, de tout fason, donk, zot kone diaspora pa gagn drwa vote. Me omwin, fer enn swa, fer enn swa an am e konsians, e apre, be vwala, se sa lademokrasi, non? Me la ou trouv, li bien tris antouka, li bien tris, mo trouve manier sa pe deroule la. E donk, mo pa kone ki zot panse lor la. Marie-Christiane, donk, Lasanble kok inn vinn pie ble rouz. Wi, be, aparaman, ena, e ou'nn trouve ki'nn arive. Bonswar Marie-Lisiane, donk, how are you? Bien, bien. Koman va Marne la Coquette? Donk, antouka, bon, mo dir zot, mo pa kone, donk, ki zot panse, eski zot trouv sa normal? Eski zot trouv sa, manier sa pe deroule la, li top pou nou demokrasi, li top pou nou, parski nou, nou a lexteryer, nou pe sey, nou pe gete, e nou bizin sibir sa. Kouma bann dimoun get Lasanble, dir mwa, "Eh, c'est ça ton assemblée?" Mo dir zot, "Non, non, c'est pas tout le temps comme ça." E oblize dir, mo dir, "Non, non, non, tu sais, c'est pas comme ça tout le temps, c'est exceptionnel." Zame ti exceptionnel, hein, mo kone, souvan se koumsa, kwa. Donk, antouka, bien tris, hein, mais c'est comme ça que ça se passe. E donk, be, nou kwa, nou bizin al ar li, manz ar li, kouma nou dir, hein. Donk, e fer seki fo, antouka. Ok? Waouh, waouh, donc 11 degrés. Toi, tu as 11 degrés. Oui, un petit peu, oui, peut-être. Donk, eski zot trouve sa, enn soley, me fer frwa kanmem, hein? Hein, fer fre, mwa, mo trouv fer fre an Frans an se moman la. Sa freser la ankor lamem, hein. Donk, bann seki dan Moris, profit bien parski isi, zafer la pankor saler nanye net, hein. Donk, fer ase frwa, antouka. Donk, vwala, sa, se ti enn ti remark par rapor a sa. Apre, mo'nn trouv bann lezot zafer pe deroule dan Moris. Pa kone si zot trouve, ena enn pake, pake, e selman mo trouve ki, eskiz mwa, ena bann dimoun, ena bann palab, enn pake dan Moris, hein. Palab, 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 ok? Mo net pe trouv palab lor palab. Enn pake zafer, nou pa pou koz sa bann palab la, me la, par exanp, to osi to tris, be wi, mwa osi mo tris pou pei, mo tris manier mo trouv sa pe roule, pe deroule, mwa osi mo pa kone ki nou bizin fer, ki nou kapav fer, e si ena kiksoz ki kapav vreman fer, parski li tre tris, hein, tre tris manier sa. Get, alor, nou analiz lasitiasion. Nou ena enn parti, MSM, o pouvwar, ok? Li o pouvwar depi 2014. E li pe fer tou, retire pou rekontigne. On est d'accord? MSM, normalman, bizin ena eleksion disi lafin lane. Aparaman, pena bare, ena eleksion. Donk, kapav ena, ena pe dir kapav ena eleksion an out. Donk, bann kamarad, atansion, se bann dimoun ki pou al vakans, sipa Moris, sipa ki, kapav zot pe tom an plin eleksion. E ena pe dir pou ena eleksion an desam. Mo panse ki li bizin fer eleksion la avan lafin lane. Donk, li kapav an desam, li kapav an out. Parski ena plizier zafer, parski pou ena eleksion, nou bizin disoud Lasanble e bizin fini so bidze, bidze fini vote, tousa. Donk, se bidze mo krwar vote dan me, zin, sipa ki, apre disoud Lasanble, apre kapav ena eleksion. Donk, se pou sa nou kalkil out, me ena kapav dir, be, kapav fer avoy li desam, letan bann la revini. Ok? Donk, pou ena vakans, sipa an septam, oktob, zot revini, apre lerla desam. Donk, de zafer, ena dimoun kapav bizin kale, swa an out eleksion, swa an desam eleksion. E pa mwa ki pe dir sa, hein, bann exper, entre guillemets, bann politisien. Donk, antretan, ki pe pase, ki pe deroule? Zot get lavi, lavi ser. Lavi vreman ser Moris, mo get tou bann pri kouma pe monte, zame mo'nn trouv kiksoz, bann pri, ena bann pri, zame mo'nn trouve, zame mo'nn trouve existe sa. Me bon, la, mo pe trouv li vreman, vreman, vreman inpresionan. To pran enn lisou, enn lisou inn ariv 200 roupi, 300 roupi, enn lisou. Donk sa, depi kan ena sa? Donk, bon, ah, zafer la koumans bon. Pou mo ti lekip la, 1-0 deza la. Sa mo montre zot, mo pe swiv partou, hein, mo kone, hein. Donk, 1-0 Liverpool. Ah, lefwa Pool 1-0. Ale, on continue. E mo dir a zot, ki mo dir a zot? Mo dir a zot, mo met lefwa Pool gagne, hein. Mo met lefwa Pool gagne, kouma mo mete? Mo dir, mo mete, mo krwar, 4-0, mo krwar. Fode et fou, sa, fode et fou. Donk vwala, antouka, be, alor, pans boukou ladrog, vre, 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 vre. Tre tris, hein, parski kan nou gete, nou get ki pe arive, li bien tris, li bien tris. E be, nou bizin sibir sa, get sa, e li pa fasil ditou, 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 mo trouve, mwa. Donk, ladrog, wi, enn pake, epi zot pe dir swadizan, zot pe fer, tanto le parti o pouvwar dir koumsa, non, nou, nou pe fer tou bien, et cetera. Be, e apre, ki kantite nou arete la, nou pe trak ladrog, tolerans zero, bann gran, gran mo. Me letan gete, zafer la pa top nanye ditou, hein. Mo pa trouv li top, mwa, antouka. Me bon, me bon, nou, nou swiv, nou pou touzour swiv ki pe arive. Epi, be, nou a gete kouma sa deroule antretan, antouka. Be, mwa, mo dir zot, be, swiv bien, parski nou bizin swiv ki pe deroule dan pei, hein. Parski nou bizin touzour avek zot. Nou bizin touzour an solidarite avek zot, ok? Mem si mo kone sa pa pou interes enn pake an Frans ou an Erop. Bonswar Sarah, bonswar Zerard, kouma va Léa, kouma va lami? Donk, nou bizin swiv ki pe pase tigin tigin. Mem nou ena nou bann problem an Frans, nou isi, nou leve gramatin, pe ale travay, apre ena problem dan ou fami, partou. Me bon, nou bizin swiv ki pe pase tigin tigin. Mwa, mo swiv detanzantan, mo kone ki li pa fasil, hein. Pa fasil pou mo swiv parski toule 2 minit, ena enn zafer pe deroule. Be, me bon, se lavi, kwa, se lavi, se lavi. Bon, be, vwala, samem mo ti ena pou amene lor sa enn parti size la, antouka. Apre, nou pou fer enn lot parti lor kiltir, nou abitie fer lor kiltir, e mo anvi kontign lor kiltir, mo pa anvi res lor la, lor bann size inpe soz la. E mo pou fer zot enn ti travay pou mwa, mo gete si zot reysi. Pou nou larg sa ti soz la, nou bizin larg, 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 ki li, kisannla la sa? Pa kone ki li ete sa, mo get enn kou, mo al fer enn ti resers, mo larg enn ti. Aha! Dans sega morisien, bat lame, dans sega morisien, bouze lerin. Ah. Anba, anba, si lekote, tonbe, leve, napa kite. Dans sega morisien, bat lame, dans sega morisien, bouze lerin. Anba, anba. Ah, papa, tu connais ça, là? Ah. al bazar, pitay dan soket, pangar, piker, koket. Ena marsan ziska bor lari, pa gagn mizer pou rod kari, tou sort variete, tou sort kalite. Mwa, mo enn gran pano, mo finn vinn dan lelo, mo pous mo bann bo, a tribor, a babor. Mwa enn ti garson lavil, pe rod enn ki fasil, atansion gar a zot, mwa enn galan polikot. 100 an pou le voler, ti donn enn zour. Aha, froder maryaz. Mangavi finn al zwenn Taze dan enn fet. Ler li rantre, zot ti mande, "De ki kote ou invite?" Li fer soufano, li dir, "Me di kote tifi, vwayon." Li gagn enn koutpie dan koup so respirasion. De dife bat dan likou, enn direk lor so fron. To pa arete, to pa arete, azordi to zie ferme. Dan bal to invite, di kote lamarye? Sans sega morisien, bat lame, dans sega morisien, bouze lerin, anba, anba, isi lekote, tonbe, leve, napa kite. Sans sega morisien, bat lame, dans sega morisien, bouze lerin, anba, anba, isi lekote, tonbe, leve, napa kite. Bel akonpagne, ki ariv ankor, ki ariv ankor. Galadi, galadi, agouda, den, den, douda, gouda, goudou, geng, den, geng, den. Galadi, galadi, agouda, den, den, douda, gouda, goudou, geng, den, geng, den. Galadi, galadi, agouda, den, den, douda, gouda, goudou, geng, den, geng, den. Galadi, galadi, agouda, den, den, douda, gouda, goudou, geng, den, geng, den. Galadi, galadi, agouda, den, den, douda, gouda, goudou, geng, den, geng, den. Galadi, galadi, agouda, den, den, douda, gouda, goudou, geng, den, geng, den. Galadi, galadi, agouda, den, den, douda, gouda. Aha. Donk, vwala, vwala, vwala. Donk, enn ti medley, an tou ka. Donk, se te zis pou met ti lanbians dan Cyril Ramdoo, exakteman. Be vwala, zot kone, zot kone, hein. Donk, nou gagn bann ti zafer, nou gagne enn tipe nou bann letan, an tou ka, ki nou bann letan margoz la, ki ou dir, ok? Donk, nou bizin met sa enn ti kou. Alor, we, an tou ka, donk, ki de sakenn, ki pe dir, ena pe dir, trankil, ena ti pe travay landime, ti laniverser, vit, ena ti pe travay landime, ki se, donk, trankil, ok. Lloyd, yes, lami, koman va, koman va? Be wi, ki pe dir, nou pe koze enn tipe, kouma Moris, mo trouv Moris enpe, kouma pou explik sa? Moris enpe anba lao, moncher, ok, enpe anba lao. Donk, nou pe get, anfet, le topic de seki mo pe anvi dir zot, se, si, pou et kler, se eski zot krwar dan lapolitik a Moris? Donk, se enpe sa mo premie, eski zot krwar dan lapolitik? Eski zot krwar ki, bon, seki inn arive, seki pe pase dan Moris, ba, ki zot dir, ok? Eski zot krwar dan seki pe deroule an Moris la, li bon pou nou pei, manier, pe inport le parti, hein? Eski zot krwar ki nou pei pe al dan bon sans? Donk, se enpe tou sa, anfet, ok? Parski mo trouv li pa pe al kouma bizin, pa pe deroul kouma bizin pou amenn enn deba demokratik kot bann dimoun kapav fer zot swa an konesans de koz e kapav fer zot swa an zot am e konfians, e konsians, pardon, ok? Donk, eski zot krwar ou eski zot ankor krwar, apre mo pran enn lot kestion deryer sa, a lapolitik a Moris, ok? Donk, sa, premie kestion ki mo ti pe anvi poz zot. Parski li inportan, li inportan ki nou debat de sa, parski donk, vwala. Se sa mo kestion. Eski zot ankor krwar politik Moris? Donk, ki zot dir? Krwar, pa krwar? Samem, eski zot ankor krwar politik Moris? Deza sa mo premie topik ar zot. Ok? Non, li a la deriv, nou dir Marie-Lisiane. Parski, anfet, kifer mo poz sa? Parski, normalman, nou pa bizin ki nou drwat, gos, se pa sa le problem, ok? Me nou bizin resi gagn konfians, parski ena enn gouvernman ki nou le, ki nou pa le, ena enn gouvernman ki'nn elir. Donk nou bizin resi, ben, ki zot, mem si zot pe rakont nou zistwar, si zot pa pe rakont nou zistwar, ki li so drwat, ki li so gos, pandan 56 bann ane, 54 bann ane, nou'nn gagn, ah, tiens, Marie-Lisiane pe sort sa mo la de mo labous, nou'nn gagn bone blan, blan bone, ok? Ok, be, nou bizin kanmem kapav gagn enn konfians, enn minimum konfians dan seki pe pase, dan bann dimoun ki pe odesi de nou, ki pe amenn, pe fer roul pei. Aster, eski lozik ki ena touzour de fami dan lame lao pou enn pei, pe diriz enn pei? Eski li lozik ki ena zis de dimoun, de fami, de non ki a latet de nou pei? Donk, mo poz lakestion. Li inpe bizar, non? De non la, li Jugnauth, Ramgoolam. Eski li lozik sa? Donk, ki non nou'nn deza gagne Premie Minis? Jugnauth, Ramgoolam, Bérenger. Ok? Bérenger enn ti bout. Me kanmem, Jugnauth, Ramgoolam, be, mo sey gete, eski zot ena enn trwaziem non pou donn mwa, ki'nn deza Premie Minis? Napa, on est d'accord? Zis de non ki vini. Donk, e eski sa de non la, pandan sa 50 bann ane la, inn fer tou seki zot kapav pou pei? Sa bann kestion ki nou bizin koumans poz nou. Pandan, nou pa pe koz pandan 2 an la, ok? Nou pa pe koz pandan 2 an la, nou pe koz pandan 55, 56, 56 an. E 56 an, bolom, kouma on di, bolom, sa fer enn ti trik, bolom, non? Donk, dir mwa enn kou, ki zot panse? Se pou sa, mo ti anvi konn sa, eski nou krwar ankor politik? Ki nou dir, ah, Prisley, how are you, man? Pou mwa, Moris pe gagn tro boukou ka. Ena frod, koripsion, lager, krim, ladrog, voler, ti kopin, ti kopinn. Si sa sistem la pa sanze, nou pei pou koule net, koumadir enn tsunami pe pas lor nou. E waw, setadir sa, li grav la. Me bon, mo aksepte to bann propo san problem, mo kone, hein. Me mo pou dir enn zafer ki dir, se ki, kan mo get, bon, mo swiv boukou laktialite di mond, parski mo bizin fer sa pou mo metie, mo bizin explik tou seki pe deroule o nivo politik eropeen, mondial, o nivo global warming, donk tou sa mo fer. Donk, seki fer ki mo prenan dan tou sa, me mo trouve ki ena bann pei kouma inn al a la deriv, trouve kouma ena bann pei ki vreman perdi konfians, kot bann popilasion inn perdi konfians, e pei la koule, koule, koule net. Donk, defwa, se vre, sa fer mwa trakase, mo dir, be, atann, eski dimoun pa reazir? Eski dimoun pa, donk, mwa, mo trouve nou bizin koze. Nou pa pe koz lor ki parti to kontan, to pa kontan. Nou pe koz lor enn pei, so deroulman, kouma li pe ale, kot li pe ale, ki li pe devini. Ok? Pe inport ki to mete a latet, me nou bizin trouv enn, on va dire, enn manier pou ki, ba, entre guillemets, ki pei la, li al dan le bon sans. Selman, get bien, hein, selman si nou ekout, mo ti pe get kanmem le parleman deroule dernierman, kan ou tann la mazorite reponn ou, li reponn ou ki tou bon, tou bon, e ki laprev, se ki efektivman, kan ena bann analiz lor mond internasional, dan tou bann Times, et cetera, be zot plas Moris parmi le bann nasion le pli sir, le pli avangardis, le pli, anfin, efektivman, ki Moris, mo trouv le top nasion o nivo de Lafrik, ok, dan boukou, boukou de domenn. Be, ki sa ve dir? Sa ve dir ki nou ki mal konpran, sa ve dir ki, anfet, tou bien Moris, e ki nou pa mal konpran, mo pa kone, mo pa konpran, donk, anfet, ok. Donk se, alor, ke nou dir Marie-Christiane, se la premie fwa ki nou finn gagn boukou parti, mo panse ki lepep bizin fer bon swa. Wi, la mo dakor osi, parski nou gagn boukou parti, nou gagn boukou parti, ena enn parti MSM. Enn deziem parti, nou kone ena, zot ti a trwa, lalians, ti a trwa, hein, ti ena PMSD, MMM, PTR. Tankou la PMSD inn ale, inn res zis MMM e PTR. On est d'accord, Duval, Bérenger. Ramgoolam, Bérenger. Duval inn ale. Dakor? Aster, seki nou pe tande la, li inpe bizar, parski ki nou pe tande, eski nou pe tande par rapor a PMSD? Zot trouv PMSD, parti Duval, kouma inn delite, tou pe kase, enn pake, le Richard, Richard Duval inn kit parti, anfin bref, enn pake, mo krwar enn douzenn dimoun, mo trouve, ki kit parti la, kifer, parski aparaman inn gagn diskision, inn gagn diskision dan lalians ant Bérenger Ramgoolam et Duval, parski zot inn al tande ki pena traktasion ant PMSD, setadir Duval, et MSM. Donk, aparaman, ena enn traktasion ant Duval pou al rezwenn MSM. Ekout bien la, pou al rezwenn MSM. Donk, mo pa konpran la. Swadizan ti pou pli gro parti. Donk vwala, nou pa pe koz politik net la, nou pe zis analize kouma pei la pe deroule, kouma li pe ale, ki dimoun pou al fer. Donk, zot pe dir bizin fer bon swa. Donk vwala. Wi, Richard Duval, alor, Richard Duval, inn kre enn lot parti limem. Dakor. Anfin, mo panse bann ex-PMSD ki'nn kre sa parti la. Donk, ok. Ok, wi, se vre, ti ena enn zafer koumsa ki ti pou deroule. Ah, fek ne zordi. Ok, fek ne zordi. Donk, vwala. Ena parti malin. Me bon, les nou koz parti malin. Dir mwa enn kou. Dir mwa enn kou. Parti malin, li enn parti, me on va dire pou mwa, enn parti pou, on va dire enn kont-pouvwar, me bon, li pa enn parti ki, li pa pou kapav tousel monte, gagn mazorite, on est d'accord, si nou onet ant nou. Ok? Me li bizin existe parti malin parski li amenn bann kiksoz pou clash avek seki, avek bann lezot. Wi, donk, efektivman, donk, vwala. Ok? Mwa, mo dir, Fran, get sa paviyon deryer ou la, prof, rouz, ble, zonn, ver, inn ler pou retourn sa pei la a pei larenn parski tro demagouzi. Ok? Retourn sa pei, atann, sa pei larenn. Wi, be, se sa mo deziem kestion, anfet. Mo krwar mo konpran ki to pe le dir, e mo esper ki mo, alor, ebe, mwa, defwa, mo dimann mwa si, get La Réunion. Get, mo donn zot bann pei, apre zot pou konpran kifer. Get La Réunion. Get La Guadeloupe. Get La Martinique. Get La Nouvelle-Calédonie. Get Tromelin. Get les Comores. Get, atann, Tromelin e Saint-Miquelon. Mo pe trouve, zot pe trouve ki mo pe dir la? Get, mo kontigne? Eski zot konpran? Donk, si tou sa bann pei mo'nn site la, eski zot konpran ki pwin komin ant zot? Ok, mo repete, La Réunion, Comores, non, La Réunion, Comores, mo sit Guadeloupe, Martinique, Sainte-Lucie, Marie-Galante, mo site mem, Nouvelle-Calédonie, mo kontigne mem, ok, mem Guyane, tou sa bann pei la. Alright, ki zot pwin komin? Ok, DOM-TOM, samem, département d'outre-mer, territoire d'outre-mer. Donk, savedir, zot apartenir, zot enn departman, savedir zot fer parti Lafrans. Nou koz zis lor Frans enn ti kou pou gete. Be, si ou get sa bann pei la, donk, enn pake zafer, zot benefisie de Lafrans. Ok? Donk, zot Franse. Ki to La Réunion, La Réunion a 300 kilomètres de Maurice, be, to benefisie exakteman de mem prestasion sosial. Ok? SMIC, li touzour 1792 brit. Ok? Li 1300 e kelk, 1380, ok, net. Donk, SMIC est là, hein. Donk, savedir ki enn dimoun ki pe travay, ki pe fer so 35 er, be, li bizin gagn SMIC, sa se lalwa. Abe, ki li a La Réunion, ki li a, vwala. Donk, seki mo le dir zot, se ki bann pei ki ankor sou la tutelle de zot pei kolonizater, be, mo pa kone si zot pe gagn sa kantite problem la, kan mo gete, mo pa ena linpresion, ok? Tandi ki Moris, kouma li konpletman li indepandan, li gagn so lindepandans, me petet ke se sa ki'nn fer. Donk, alor, mo pa le dir, mo pe zis donn enn lide, eski zot panse ki nou ti bizin res Angle? Eski zot panse ki nou ti bizin res sou titel anglez? Sa osi enn zoli kestion, sa. Ok? Se donk, si nou ti ankor Angle, si nou pa ti gagn lindepandans. Deza, mo krwar, si nou pa ti gagn lindepandans, be, Chagos ti pou ankor Moris, ti pou ankor pou Moris. Parski se zisteman lefet ki'nn gagn lindepandans ki'nn bizin vann Chagos avek Angle. Zot kone sa. Donk, vwala, donk sa osi, se inpe interesan pou analize. Eski nou ti bizin res Angle, nou? Sa bann lezot la, zot Franse, eski nou ti bizin res Angle? Si nou ti res Angle, eski nou ti pou dan lapenn sa kantite la? Eski nou ti pou gagn problem? Pa kone. Donk, zame nou pou kone, me defwa, mo dimann mwa si sete pa enn meyer solision. Se zis enn refleksion. Me, vwala. La Réunion, par exanp. La Réunion akote de nou. Nou kapav analiz La Réunion. La Réunion akote de nou. Me La Réunion, mo krwar zot inn deza sey demann indepandans, me bon, mo pa kone pa akwa sa inn servi, hein. Donk, si, mo pa kone, mwa. Donk, eski li posib a krwar sa ou pa? Ki petet nou ti pou mie sou rezim angle. E si nou get bann lezot pei ki sou rezim angle, pa kone si zot panse, zot trouve ki zot bann pei la ankor zot mie avek ou san. Donk, se interesan vwar sa. Donk, vwala inpe bann size refleksion mo trouve ki nou bizin amene, me kalmeman, nou bizin reflesi, nou bizin kone, eseye diskite e fer valwar sa bann lide la. Alor, biensir, tou bann lezot problem ki ena, mo pa pou revinn lor lemem soz, ok, kot ki nou drwa nou, antan ki diaspora, ki nou pouvwar, me sirtou ki drwa nou ena lor lavi politik Moris, ki drwa nou ena lor lavi ekonomik Moris. Nou ena nou drwa, piske, anfin, nou drwa, piske nou investi, bann dimoun ki pe al Moris, zot pe investi dan Moris. Bann dimoun ki aste later Moris, zot pe investi dan Moris. Donk, nou pa kapav dir ki nou pena okenn drwa a se nivo la. Donk, mo trouve, vwala. Donk, se terib, kwa, kan nou get sa. Donk, li interesan ki nou reflesi lor la, parski mo trouve ki li pa fasil ki, pa fasil, pa fasil pou nou net get pei ale koumsa, anwo, anba, sakenn pe sanz parti, pe rant dan lot parti, lot pe rant isi, lot pe rant laba, lot pe revinn par la, et cetera. Anfet, mo trouve ki zot tou, souvan kan mo fer enn ti resers, mo kone, kan mo get ninport ki lider politik de mainstream, kouma dir, hein, mainstream, savedir bann krokodil e bann dinozor, pou et mesan, anfin, pa mesan, pou et pli clash. Be, sa bann vie, bann ki ena enn sertenn boutey, entre guillemets, abe, pa kone mwa. Donk, kan get sa, mo dir, be, ki zot ena aporte de plis? Pa kone mwa. Donk, anfet, ouais, alors donc, qu'est-ce que tu nous racontes ici ? Zot pe koz parti malin, boukou parti politik inn reponn zot bann lide, get limem ti dir, met bis gratis pou bann zanfan, apre kisannla ki'nn pran sa, inn al konpran. Vwala, exakteman. Parti malin, sa mem mo dir. Parti malin, li ena so linportans. Mem ki zame, anfin, mo panse zot dakor, mwa, zame parti malin pou resi pase, vinn o pouvwar. Me parti malin li inportan parski so bann lide ki amene, defwa, li, be, vwala, laprev zot inn repran so lide. Ok? Me se souvan koumsa. Ok? Donk wi, mo panse zot pe reponn mo ti kestion, eski nou, si nou ti Angle, wi, vwala. Si li ti pou Angle, nou ti pou pli dan bien kouma bann Renione. Mo pe dir zot sa mem pou mwa, mo krwar. Parski si nou ti Angle, be, deza, nou ti pou gagn enn sibvansion, epi nou ti pou gagn enn infrastriktir, epi tou bann zafer, swin, sante ki bann Angle gagne, nou ti pou gagne. E non, non, ti pou ena vreman enn, ba, nou ti pou, on va dire, enn teritwar angle, kwa. Donk, be, kan get, si zot kone kantite kas avoy, Lafrans avoy La Réunion, ok, mo pena nanye pou dir lor la, parski se de departeman. Donk, fransman, zot benefisie, e se par milion, hein, donk, par dizenn, santenn de milion. Se pou sa, nou bizin get sa, anfin, bref, mwa, mo panse, si nou ti Angle, nou ti pou mie. Me se enn avi personel, donk mo pa kone kouma zot realiz sa. E now it's too late, kouma on dit, c'était trop tard. An tou ka, be, mersi pou zot bann lide, parski, vwala, mo trouve ki sa osi, sa fer zot reflesir. Me nou bizin koze, nou bizin koz sa, e nou bizin koz ki pe deroule dan pei, parski si nou pa fer li, pou dir nou, nou pa pran kont, e donk, se pou sa nou bizin fer. Answit, nou bizin poz nou kestion nou drwa. Ki drwa nou ena, nou, dan Moris? Ki drwa nou ena, nou? Zot kapav dir mwa ki drwa nou ena? Donk, mo pa kone si pa nou ena drwa. Ok, nou pa gagn drwa vote deza. Ok, eski nou gagn drwa ale vini tan ki nou le? Eski nou gagn drwa a la retret a Moris? Eski nou gagn drwa, swadizan, na 13 000 la? Eski nou, nou pe viv isi, nou, si nou ena enn doub nasionalite, doub, parski nou gagn doub nasionalite, nou kone, eski avek la doub nasionalite, nou gagn drwa pretann a la retret a Moris? Normalman, kan ou gagn 60 an, ou pe kapav fer valwar ou drwa pou gagn la retret, non? Donk, se interesan, bann zafer koumsa la. Ok? Alor, mo panse ena bann dimoun inn al fer valwar zot drwa la retret a Moris. Donk, ena, parski sinon, a se moman la, nou bizin konsider nou kouma diaspora, ok? Tu vois, non, Marie-Christiane, anfin, mo konn repons la, kouma mo pe dir, mo kone ki nou gagn drwa la retret, ok? Nou kapav fer valwar drwa la pou gagn enn paket dimoun, mo kone inn fer sa, ok? Me nou pa kapav vote. Nou pa kapav vote parski nou bizin rezidan dan pei depi 6 mwa pou nou kapav vote avek enn rezidans. Anfin, enn lie dabitasion kot nou rezidan dan pei, e sa kot sa lie dabitasion la ki nou distrik de vot, le nimero de 1 la, de 1 a 21 la. Me sa, li bizar, hein. Li bizar ki, on va dire, nou pa gagn drwa vote, me nou gagn drwa retret. Donk, kisannla inn fer valwar so drwa la retret isi? Moris. Kisannla tous so retret Moris? Mwa, depi mo konn bann dimoun Moris ki an Frans, dan diaspora, ki ena enn lakaz ou kelke soz a Moris, ebe, mo kone zot, enn pake inn fer zot valwar zot drwa, e zot pe tous zot retret. Donk, interesan, non? Ok? Donk, vwala. Donk, pa bliye, parski sa kantite milion ki pe depanse dan pei la. Donk, pa bliye fer valwar zot drwa. Mo krwar kouma al Moris osi, mo osi, mo get sa, mo etidie sa, mo gete inpe. Ok? Sipa mo kapav gagn drwa la retret ou pa. Ok? Donk, on verra, quoi. Tansion, il vient arrêter toi, copain. Ben non, s'il vient m'arrêter, pourquoi il viendrait m'arrêter? Puisque, eh, moi, je suis mauricien, hein, donc voilà, j'ai la double nationalité, en fait, ok? Donc, voilà. Moi, j'ai mon... Attends. Ah non, montre zot, tansion zot, eski zot ena sa, zot? Aha! Get sa, ti akote de mwa, sa. Kisannla ena sa? Kisannla ena sa? Ok? Donk, e atansion, hein? Gete, kisannla ena sa? Vre, pa vre? Donk, mwa, mo kapav dir, be, atann, hein, mo ena sa, mwa. Valab ziskan, get enn kou, 2028. Ok? E avan 2028, mo al renouvle li. Donk, vwala. Mwa, mo rant Moris kan mo anvi, epi vwala. Donk, be, mem ou, zot kone sa, mem ki zot an Frans, ki zot pran nasionalite fransez, zot gagn drwa fer valwar, anfin, fer valwar, zot gagn drwa ena zot paspor valid. Ok? Donk, vwala, si ou ena ou paspor valid, be, mwa, mo paspor valid, mo renouvle li a sak fwa. Ena so 10 an, 10 an, 10 an. Donk la, mo ena ziska 2028 pou mo al fer seki bizin. Donk, vwala, donk nou bizin, me mo morisien, mo franse e morisien. Donk, vwala. Mo rant dan Moris, mo pran mo paspor morisien, mo rantre, e mo al partou. Donk, nou ena doub nasionalite, tiens, Zerard pe dir parey. Be wi, ena enn konvansion, zot rapel sa. Enn konvansion depi lezane, eskiz mwa, mo ti gagn enn ti zafer dan lizie la. Enn konvansion depi lezane, sete 92, konvansion de La Haye, ok? Ebe, ki fer ke bann Morisien ki ne Moris, zot gagn drwa gagn zot doub nasionalite kan zot demann lanasionalite. A enn moman done, li pa ti bon, li pa ti valab, me konvansion de La Haye la, inn fer, et cetera, pou ki nou kapav sa. Donk, sa ve dir ki nou, Morisien, ki pran lanasionalite fransez, nou ena doub nasionalite. Ok? Donk, vwala. Sof, mintnan, si ou gagn zanfan, e ki zanfan la ne an Frans. Letan zanfan la ne an Frans, arive a 18 an, li bizin swazir. Li bizin swazir, anfet, zanfan la, mem si li ne an Frans, li bizin fer enn demann de natiralizasion franse. Ok? Se fou, hein? Donk, vwala, mwa, enn kamarad ki so zanfan ne an Frans, li bizin fer enn demann pou rant dan lasitwayennte fransez, mem si li ne an Frans. Se extra, sa. Me sa, se Lafrans, ok? Me apre, kan ou fer ou swa, ou fer ou swa, par kont, la, mintnan, si ou ne an Frans e ki ou fer ou swa, ou pa gagn drwa fer enn swa de doub nasionalite. Ou fer enn swa, swa Frans, swa Frans, ou swa Morisien. Ok? Alor, mwa ena doub nasionalite. Bizin res, ki ou pe dir ou la? Bizin res 1 an Moris, fer demars retret, avan fer demars retret. 1 an? Mo ti krwar 6 mwa deza. Ok. Donk, anfet, wi, kapav zot inn sanze, inn ariv 1 an. E fer dakor, ok. Answit, nou pe gete, pe demann, eski nou santi nou bien ou pa? Mo pa trouv okenn kiksoz ki pe deranz ki se swa, se zis li pe ask. Mo pa konpran sa. Ok. Ok, mo pa konpran la. Ok. Atann, ena enn kestion. Oh, kifer, ou pe dir, kifer, atann, ki ou pe dir mwa? Kifer bann Bangladesh gagn drwa vote? Mo pa konpran, li sinp. Enn, bann Bangladesh gagn drwa vote, parski kan ou res Moris e ki ou gagn, ben, ou res Moris, ou ena enn trik de rezidans, o bout de 6 mwa, bann la inn amann lalwa, hein, bann la inn amann sa lalwa 44.A la, et cetera. Setadir kouma ou gagn enn, ou va dir ou elizib, ou gagn drwa vote, parski kan ou res Moris dan plis de 6 mwa, ou gagn drwa vote. Se koumsa ki nou gagn bann vot lor la, se pa kantite milie de vot inn gagne koumsa. Ok? Dotan plis ki, alor, autre chose, si ou enn etranze, ou Moris, e sa, bann dimoun pa kone sa, me, anfin, bann pa, zot pa kone, zot pa, mwa, mo'nn al desifre sa konstitision la, mo dir zot, sa inn plin mo latet, anfet, hein. Mo pou montre zot sa, ok? Donk, si nou, mo trouv lemo la, hein, ki mo pe rode. Si nou res Moris pandan plis de 6 mwa, nou gagn drwa vote. Me, si nou enn etranze, nou dan Moris, nou enn etranze, me nou fer parti di Commonwealth, zot kone ki ena enn konvansion avek le Commonwealth, Moris fer parti di Commonwealth. Ok? Seki interesan, Moris fer parti di Commonwealth e fer parti osi de la francophonie. Sa, se interesan a savoir osi, ok? Li fer parti di Commonwealth e de la francophonie. Fer parti di Commonwealth par rapor o fet ki nou orizinn anglofonn, parski nou lil ti, ba, angle, zot kone, ziska 68, depi 1810, 1814. E, ba, donk, ki nou ti angle, anfet, sou titel anglez, ki odesi de nou, se odesi di Premie Minis, ti ena Larenn Elizabeth a lepok. On est ok? Donk, nou fer parti di Commonwealth. Me nou osi fer parti de la francophonie, donk sa ve dir osi ki nou ena sa bann lien etrwa la avek Lafrans, Sa, se ekri sa, hein, donk, ok. Me le fait de faire partie du Commonwealth, sa ve dir ke enn personn du Commonwealth ki dan Moris, depi mo krwar se 3 an edmi, alor, non selman li gagn drwa vote, piske se o bout de 6 mwa ke ou gagn drwa vote, me li gagn drwa et eli. E sa, sa se enn lot zafer. Sa ve dir ki pou ariv enn moman kot sa pou vinn enn, mwa, mo dir zot, enn zour, get bien, mwa, kitfwa mo pa pou lor later sa lepok la, kitfwa sa pou ariv bien avan, get seki mo pe dir zot. Enn zour, pou ena enn Bengladi, hein? Anfin, kouma dir Bengladi, enn, pe inport, enn Sid-Afrikin. Ale, enn Sid-Afrikin. Li vinn dan Moris. Li res 3 an edmi. Li ankor gard so nasionalite sid-afrikenn, hein? Li prezant li kom a leleksion an tan ke Premie Minis de Moris, e si li gagne, li vinn Premie Minis. Ki zot dir a sannla? Pa mal, hein? Sa ve dir ki enn dimoun du Commonwealth, mo bizin dir Commonwealth, ena pa 160 pei, ebe, li kapav vinn Premie Minis Moris. Ha, ha. Ok? Donk, sannla, ki zot dir sannla? Ki zot dir sannla? Ey, Mary Jocelyn, bizin gagn 70 an e res 6 mwa, lerla gagn pansion du sol. Ok? Kisannla inn dir ou sa? Ou'nn trouv sa lalwa la pase? Donk, mo dakor, hein? Donk, si ou dir, mwa, mo krwar. Y a pas de problème. Ok? Donk, vwala enn news de Miss Marie Jocelyne ki dir nou, bizin gagn 70 an e res 6 mwa, lerla ou gagn pansion du sol. Nou pou al get sa taler, mo sey rod sa pou zot enn ti kou. Donk, bonsoir aux auditrices, et cetera, aux auditeurs de l'Europe et du monde entier. Efektivman, efektivman. Ok? Be nou res lor la, e dakor, dakor, dakor. Donk, mersi, mersi pou sa soz la. Me samem, mwa, mo ti krwar, par kont, mwa, mo ti, si, wi, se sa, mwa, mo ti tann dir, mo ti kone sete 6 mwa ki ou kapav fer enn demars, ok? Apre enn demars retret. Me mo pa kone si sete 70 an, mwa, mo ti krwar sete 60 an. Donk, le 70 an la, mo pa ti kone. Donk, pa de problem. Me vwala, donk, sa ve dir ki, me eski zot trouv, kouma mo explik zot sa? Eski, biensir, sa ve dir ki nou ena drwa fer enn demars pou gagn retret. Me eski nou ena sa lezitimite la, mo pe rod sa mo la, eskiz mwa, sa lezitimite la pou fer sa, setadir ki, eski dimoun pa pou dir, "Wi, pe vinn kokin kas Moris"? Mo pe dir, eski Morisien, setadir ou fer enn demars pou gagn ou retret, e ki ou res, ou al pas 6 mwa Moris, ou fer ou demars, alor ki ou'nn pas 40 an Lafrans. Mo pe dir Lafrans, kouma li kapav ayer, deor. Eski bann seki Moris pa pran koler? Donk vwala, so matant inn fer demars e li finn gagne kan li finn gagn 70 an. E donk, mo sipoze to matant res an Frans. Ok, Fifi? Donk, matant la res an Frans. Eski bann dimoun Moris pa'nn dir, pa'nn koz bonavini par rapor a sa? Interesan osi pou nou get sa. Ki zot dir a sa la? Wi, c'est ce qu'on appelle un droit du sol, bien sûr, bien sûr, si ou gagn, de toute façon, si ou gagn, si nou res, se pou, get sa drwa di sol la, atansion, drwa di sol par rapor Bengladi, si zot res 6 mwa, zot pe gagn drwa vote, zot res 3 an edmi, zot pe gagn drwa vote e etre eli. Tu te rends compte? Être élu. Sa ve dir ki enn Bengladi biento, si li anvi galagala integre li Moris e dir, "Bon, be vwala, mo'nn plin, mo anvi etre eli," bon, biensir, sa ve dir ki pou bizin ena enn parti, ena so bann soutien e tou. Nou kapav gagn Bengladi a la tet di pei. Eski zot rann zot kont de sa? E ou kapav gagn ninport ki lezot alatet di pei. E legalman, legalman, li fezab, hein. Legalman, li pena okenn problem dedan. Li pou valab. Ok, donk, bann dimoun, zot, mo dir zot, bare, hein. Ah la la, donk, moun travay Moris e Indien, seki'nn travay 12 Moris, zot ena drwa pansion. Ah, wi, seki'nn travay 12 mwa Moris, zot ena drwa pansion. Wi, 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 sa mo'nn tande osi. Tu vois, donk, efektivman, efektivman. Ok, donk, mo get enn, nou met enn sega pou mwa apre, mo sey get zot, parski mo ti a voudre, parski mo ena sa lalwa la, de tout fason, hein. Donk, mo pou montre zot sa lalwa la, kot mo isi, kot mo'nn gagne, mo ena sa. Enn ti sega. Everybody's talking about you. Mirror, mirror on the wall, tell me something I should know about this mystery making you. If life gave me a second chance, I promise to be a better man so that I won't disappoint you. School, then an angel came. You rock my world. Never would have known that you become the mirror to my soul, to my soul. Oh, that you become the mirror to my soul, to my soul. That you become the mirror. Window, window to my heart. There's no reason to disguise the way you make me feel, baby. Speaks the truth. My quest for inner happiness started with these teary eyes, so that I can understand the real you. My body and soul need self-control. It starts within to feel stronger than gold. Like an angel you came, you rock my world. Now who would have known that you become the mirror to my soul, to my soul. Oh, that you become the mirror to my soul, to my soul. Oh, that you become the mirror to my soul, to my soul. Oh, that you become the mirror to my soul, to my soul. Oh, that you become the mirror. Mo asize, mo mazine to sourir, to lavwa. Pena ler, pena moman ki to sap dan mo panse. Fode ki mo lwin avek twa pou mo trouv to vre valer. resanti linportans to ti ena. Malgre nou lwin nou toulede, mo sir enn zour mo pou retrouv twa. Pasians pou donn nou laviktwar. Bon, se ditan ki mo finn gagne. Malgre nou lwin nou toulede, ena lespwar nou pou retrouve. Pasians pou donn nou laviktwar. Konsey paran ki mo finn gagne. Mwa zame mo pou bliye twa. To finn fini grave dan mo memwar. Alo, mama. To tousel ki mo finn swazire. Pou viv ansam ar mwa pou touletan. Napa krwar mo pou bliye twa. To finn fini grave dan mo memwar. To tousel ki mo finn swazire. Pou viv ansam ar mwa pou touletan. Nou desid pou viv ansam ziska leternite. Mo kone li napa fasil pou viv san mo prezans. Mo kone sa pa mo dezir pou mo viv lwin avek twa. Mo kone kan nou pou bizin, lazwa pou dan nou leker. Malgre nou lwin nou toulede, mo sir enn zour mo pou retrouv twa. Pasians pou donn nou laviktwar. Mo se toultan ki mo finn gagne. Malgre nou lwin nou toulede, ena lespwar nou pou retrouve. Pasians pou donn nou laviktwar. Konsey paran ki mo finn gagne. Mwa zame mo pou bliye twa. To finn fini grave dan mo memwar. To tousel ki mo finn swazire. Pou viv ansam ar mwa pou touletan. Napa krwar mo pou bliye twa. To finn fini grave dan mo memwar. To tousel ki mo finn swazire. Pou viv ansam ar mwa pou touletan. Napa krwar mo pou bliye twa. To finn fini grave dan mo memwar. To tousel ki mo finn swazire. Pou viv ansam ar mwa pou touletan. Dimans gramatin, Leo ti kolo rant mwa dilo. Vinn gete mwa lakaz dan so ti loto. Zot dir mwa, vini nou al amize. Mo tanga dan mo lipie, li tankor dan mo lame. Mwa kot mo tann lamizman, ant pou mo ladan. Bor lamer, bor lamer, parti lao, parti lao, pwint lao, sakenn so kabo. Bouze, vire, vire de kote, de kote, plonz dan so lipie, dan lipie, yal kouma yale. Tanbour lamod lao, Leo ki ti bat sa. Ti kolo bat vane mama, ave mwa mo ti ape donn li. Mo donn li mo dadada, wi, mo ti ape donn li so tamasa, me la ki ti ena jalsa, sa ki ti apel sega. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. alim dife la, mo frer, anou sof sa lapo la. Trwa mami la leve, zot koumans sikile. Enn parmi zot vinn omilie laronn, tanbour la donn so laso. Nou fer enn exhibision, sakenn son trou dan laronn, ar so komision. Bor lamer, nou al parti lao, dan kwin filao, sakenn so kabo. Pous pouse, vir vir de kote, plonz dan so lipie, nou al kouma nou ale. Tanbour la mo dada, ole o ki ti bat sa. Ti kolo vann vane mama, abe mwa mo ti pe donn li. Mo donn li mo dada, wi mo ti pe donn li so tamasa. Sa ki ti ena jalsa, sa ki ti apel sega. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. Bor lamer, nou al parti lao, dan kwin filao, sakenn so kabo. Pous pouse, vir vir de kote, plonz dan so lipie, nou al kouma nou ale. Tanbour la mo dada, ole o ki ti bat sa. Ti kolo vann panie mama, abe mwa mo ti pe donn li. Mo donn li mo dada, wi mo ti pe donn li so tamasa, be la ki ti ena jalsa, sa ki ti apel sega. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. Bor lamer, nou al parti lao, dan kwin filao, sakenn so kabo. Pouse, vir vir de kote. Voilà. Donk, an tou ka, la, nou revini enn tipe, parski nou kontign lor nou ti size, nou ti size tre sinpa, e mo pou amenn zot dan enn lot ti zafer direkteman, deki mo gagn li bien. Voilà, ok, mo pou al prezant zot enn ti zafer. Alor, dabor mo get zot bann zafer pou mo kone, atann, inn kas pansion apre 18 mwa, mo vini, mo vini, ok, ok, donk, too much finish, inn kas, kas. Akoz kas pansion, mo ne pe roule dir. Donk, politik, Julie Myriel, ena inpe dezord, pe koze tou. Non, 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 nou pa pe koz pou, nou pa pe fer dezord la, nou pe koz enn zafer. Alor, Marie, atann enn zafer. Seki finn travay lasekirite sosial, razout li lor ou pansion, ou gagn anplis, hein, ou gagn anplis di 11 000 roupi. Non, atann, ena 11 000, ena, apre sa monte ziska 13 500, atansion, hein. Donk voilà, ok. Twa, alor, Marie-Josine touzour ena met so bann ti pikan la, donk, li dir mwa, twa, nou pa viv Moris, mo reponn sa ti kestion la osi. Ki pansion ou pe al rode? Mo pe dir, nou pe al rod pansion, mo pe al rod pansion, mo pe poz enn kestion. Donk, mo pe dir, si enn dimoun, li ne Moris, kouma on di, so lonbri inn antere laba, ok? Be, ki sa ena kapav anpes li dimann so pansion Moris? To konpran ki mo le dir la, ok? Legalman, li ena drwa, ok? Donk, legalman, li ena drwa demann so pansion Moris. Sa, li dan lalwa, sa, ok? Donk, answit, si ou finn travay enn an Moris, ba, ou gagn drwa demann ou pansion osi, kouma Marie-Christiane ti dir nou, efektivman. Alor, sa enn lot zafer. Nou kontigne. Ou kapav demann ou pansion Moris. Donk, ok, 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 ok. Me selman, seki bizar, seki ou kapav gagn pansion Moris, ou kapav vinn viv 6 mwa, sipa 1 an, 6 mwa Moris, ou pe gagn ou pansion Moris, e ki ou pe res an Frans, e ki ou an retret, e ki ou tous ou pansion osi an Frans. Doub, doub. Answit, ou, be, eski zot trouve ki, on va dire, dimoun kapav dir, be wi, be atann, to pa travay Moris, bizin les pansion pou bann dimoun ki dan Moris. Be non, nou ne Moris, donk nou ena enn drwa osi a se nivo la, ok? Donk, se sa mo trouv, la, li bizar, hein. Donk, li bizar, nou pa kapav, pa pe kokin, pa apel sa kokin, ena bann lezot ki dan tou lao ki kokin, hein, on est d'accord? Me zot trouve, li difisil pou nou fer sa kont, nou fer sa aksepte pou bann lezot, pou bann dimoun. Par exanp, mo pans mo mama, mo mama dir mwa, non, me li pa kone kouma li pou, li pa trouv sa, anfin, li pa fasil pou explik li ki ena so drwa. Mo mama inn viv Moris, li pa'nn travay Moris, me li'nn viv Moris boukou, boukou letan osi. Ok? Donk vwala, se bann koze ki inpe kapav fer dimal ou bann dimoun pou dir, "We, kot to pe al rode, to pena drwa rode, sipa ki pansion," me bon, vwala. Donk, enn zoli ti kestion sa, ok? Sa kou la, Esther pe dir, zot pe atak personn aze, be bannla fer avale tou seki kokin manze, ou kokin piman, mo manz seki lor pie mama. Alor, wi, wi, wi. Me seki ena plis de 80 an la. Donk, 60 à 65 ans, 11 000, 65 ans ou plus, 13 500. Voilà. Notre dû, c'est notre dû, oui. Attends, qu'est-ce que tu dis ? Mwa, mo travay 10 an Moris. Dernie fwa mo al Moris, mo al demann sekirite sosial, mo pou tous mo retret Moris, me tou le mwa mo kotiz apepre 12 ero, mo pe kotiz mo pansion. Ok. Donk, ok, vwala. Donk, wi, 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 me, tiens, sa, ben, sa se bien, sa se bien ki to finn dir la, Marie-Justine. Ben, mama, defwa, li koz bien, fam la, defwa. Non, plezantri, hein. Efektivman, pa akoz finn travay ki gagn pansion. Wi, efektivman, pansion, li enn drwa. Ok, li enn drwa apartir, li dan konstitision, li enn drwa. On est d'accord. Donk, vwala, li enn drwa, enn drwa, donk, konstitisionel. Alor, nou kontigne. Ki ou pe dir, Julie Myriel, sa kapav les pase si sa riboug. Non, me nou pa pral koz lor la. Bann koze, ba, tro, tro soz la, bann zafer ki pase Moris la. Mari sa, mari, mari, mari. E mwa, mo montre zot enn zafer, si mo resi prezant li. Mo partaz enn lekran. Normalman, mo bizin partaz enn fenet ou enn lekran? Enn fenet, petet, non? Ou tou lekran? Non, mo pa kapav partaz tou, enn fenet. Mo sey fer enn zafer la, hein? Mo get enn kou si mo resi fer enn zafer la. Gete, pa mal sa. Aster mo al la. Ou pou fer li zoom, don't worry. Epi mo vinn gete kot nou ete. Si, ah, trouve pa mal, hein. Trouve pa mal, trouve pa mal. Kapav fer li ankor enn tigit pli gran, parski ena dimoun pou dir mwa pa pe trouve. La, non, la, li enn tipe tro gran. La, omwin, pe trouve. Oh, yes. Mo get enn kou, kot zot ete, yeah, be, zot trouv mari bien. Mari bien. Zot trouve ki ete sa? La, mo'nn amenn zot, Claude, to pe ouver fenet taler, voler rantre. Wi, get ki mo'nn mete la. Koze enn kou. Dir mwa ki zot inn trouve. Ki'nn ekrir? Ala li la. Ala nou konstitision Moris. E donk, mo fer enn repons pou Marie Lisiane. Get, mo al montre twa kot to repons ete, parski mo dir zot, e mo'nn farsi ar sa, mwa. Kone konbien paz ena ladan? Nou kone konbien paz ena ladan. Bon, nou al, mo fer zot kone enn lalwa apel, dan 44, au 44e amendman. Nou ena 23, nou ale, nou ale, nou ale. Apre nou pou revini, nou pou explik zot. Kot ete sa zafer la? Mo gete kot mo, fode pa mo depase. 35, 43. Ale. 43, bon, kan mo bizin fer atansion, nou bizin demie li enn tou ti pe. La. Ok? Zot trouve la? Wi, zot trouve. Alor, disqualification, mo pou tradir, pena problem sa, ok? Donk, ena disqualification of electors. No person shall be intended to be registered as an elector who. Donk, bann dimoun ki pe dir la, ah, oh, mo pe, tou dimoun trouve la. Atann, mo remet li enn tipe pli gran. Pa de problem, mo pou met li pli gran. Ale, zoom. Par kont, si mo met li pli gran, la. La. E, pa dir mwa pa trouve la. Ki ou dir? Korek, pa korek? Dir mwa enn kou, vitfe. Korek, pa korek? La. Bon, korek. Ok? Mo dir korek la. E, atann enn kou la. Atann enn kou, kot inn arive la. Mo les zot koumans lir la. Apre la, mo vini la. Alor, zot lir, tou korek? Nou kapav vini, nou kapav rantre. Ale, go. Bon. Inn dir, disqualification of electors. Savedir, kisannla ki diskalifie, ki pa kapav vinn elekter. Answit, inn dir, no person shall be entitled to be registered as elector who is under sentence of death. Donk, bann dimoun ki sou santans de mor, ki kondane a mor, on him or by the court in any part of the Commonwealth, ni ki kondane par Commonwealth ou pa, ok? Or is serving a sentence of imprisonment by whatever name called exceeding 12 months imposed on him. Setadir, si ou'nn gagn prizon, si ou'nn gagn prizon, ou'nn fer prizon pandan plis de 12 mwa, e authority, donk ou pa kapav vinn elekter, ok? Education which has been suspended, mem si sa a ete sispandi. Donk, pa kapav vinn elekter is a person adjudged to be of unsound mind, detained as a criminal, lunatic, and any law in force in Mauritius. Donk, ninport ki dimoun ki inn detenu antan ke kriminel, ki par, tou sa, sa sanm lozik, hein. Atann, get isi. Is disqualified for registration as an elector by the force of relating to offences connected with election. Tou, ah, sannla li zoli sa. Sannla li zoli, parski ena zafer ki mo trouve la, sannla li mari zoli. Mo bizin met li an, kifer mo pa kapav met sa dan enn lot kouler la, zafer la, li pou anwi mwa la. Nou met li an surlignage de jaune. Moi, je trouve que c'est plus joli comme ça. Alors, yes. Ouais, get sa, kouma mo fer bann zafer pou zot la, trek sa. Bizin met zoom 500. Ki met zoom 500? Pa, mo pa plis ke sa la, misie. Mo sey gete si mo kapav met ankor plis ke sa ankor. Mo'nn ariv, zot kone kantite zoom mo'nn arive la? Sa zoom ki mo'nn arive la, extra sa. La. E la mo krwar li, la mo krwar pena meyer la. Atann, nou met li la. Mo get enn kou. kot zot ete. E we, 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 we. Bon. Inn dir ki li pou pa kapav vinn al anrezistre li pou vinn enn elekter, pou et eli, parski si an elector by any law enforcement agency relating to offences connected with it. Si linn get, si linn al fer bann malversasion an tan ke, an lien avek bann eleksion. Savedir ki bann dimoun ki'nn fer gabzi dan eleksion, ki'nn fer magouy dan eleksion, be pa gagn drwa vinn elekter. Extra sa. Atann, mo bizin anlev mo ti mark la, isi, parski mo ti mark isi pe zene la, mo ti mark, zot trouve kouma mo mete la? Mo ti latet la. Kot mo ti latet? La. Ala, mo anlev li. Ok? Donk, kot seki zene osi lao, donk, mo pa anlev nou trik de radio, parski sa, se normal, hein, nou bizin lese. Donk, la deza, savedir pa kapav eli. Nou kontigne. Apre ki inn dir, inn dir, right to, ala, voilà, right to vote at elections. Savedir bien seki savedir, setadir le droit de vote aux élections. Attention, ouvrez les oreilles. On y va. Constituency unless he is prohibited from so voting by any law in force. Bon, tou dimoun ki'nn anrezistre antan ki elekter isi, li gagn drwa vote, ok, sof si linn interdi de vot par, ben, par enn lalwa dan Moris, sof si linn interdi dan lalwa, parski, because egal parski, parski kwa? Parski li enn ofisie, zisteman, ok. Donk, savedir enn ofisie ki pe zer le trik deleksion, donk li pa gagn drwa vote. He has been concerned in any offence connected with election. Sa revien, sof parski linn gagn magouy ki linn fer avek eleksion. Sa enn mo inportan, sa. Savedir ki si to'nn gagn magouy antan ke elekter, savedir, be, zafer pa bon, on est d'accord, ok? Answit, dir twa, falling, he is in lawful custody, si to dan an garde à vue, prescribed, place prescribed as polling, ok, bon, voilà, no person shall vote in election, ah, la nou gagn enn lalwa siper inportan, samem ki konsern inpe nou kelkepar. Get sa lalwa la, silvouple. Get sa, get sa la. Donk, se le 44.2. On est d'accord. Surlignage, I wanted it to be yellow. Donk, get ki'nn dir la. Eski tou dimoun inn konpran seki'nn dir la? Inn dir, no person shall vote, okenn personn pa pou kapav vote dan enn eleksion de ninport kel constituency, donk, konte, distrik, si zot le, le 21 distrik de Moris. Donk, savedir ki nou pa pou kapav vote si nou pa anrezistre antan ki elekter dan sa distrik la. Vwala, vwala seki vinn touy nou la. Ok? No person shall vote at any election for any constituency who is not registered as an elector in that constituency. Donk, savedir, si to pa anrezistre dan to distrik, be, walou. Donk, hein? Donk, fizet, to pa anrezistre, donk to pa kapav vote. Vwala seki di lakonstitision. Terib sa. Donk, savedir, to pa anrezistre, be sa, il suffit de changer sa. Setadir, pou sanz sa la, be to bizin fer enn amannman. Ok? Alor, nou revini la, nou revini la, mi. Inn dir Bangladesh inn vote, dimoun mor inn vote, kouma inn vote? Bon, mo pena sa repons la, mwa, ok? Seki ou pe dir mwa la, mo pena sa repons la. Mo pa kone kouma dimoun inn al pase, inn mor, inn al vote. Me biensir, nou pa bizin devin pou nou gran sorsie, pou nou konpran ki manier dimoun inn al resi vote, hein. Get, ena enn lot par ki mo montre zot la, hein. Letan mo'nn lir sa, mo gagn sok, mo pou dir zot la, hein. Donk, ena enn lot par ki mo montre zot. Atann, hein. La. Donk, atann enn kou, hein, mo gete. Fode mo tom lor la, la, hein. Alteration, se, dezole, me la mo bizin, si mo pas sa lot par sa, assembly, final voting, assembly votes. Enn pake lalwa, hein, biensir, hein. Mo ti anvi montre zot enn lalwa par rapor bann, anfin, entre guillemets, diaspora, me bon. Ah wi, sa osi, mo ti pe anvi montre zot sa, ayla. Sa osi interesan. Get sa la. Donk, official language of the assembly is, alor, kifer, par exanp, enn zafer ki interesan pou nou, kifer dan Lasanble nou koz angle e nou koz franse? Parski se, ben, se, vwala. Official language of the assembly shall be English. Donk, savedir lalang ofisiel, se langle. But any member may address the chair in French. Donk, savedir ki to kapav osi adres Lasanble, vwala, ok? Donk, to kapav adres li an franse osi. Donk, savedir ki angle ek franse, se tou. Ok? Sa deziem paz la pou loudspeaker, sa to trouve la. Sa to trouve la, hein. Donk, sa se, donk, li inportan sa bout la. Sa bout la, li siper inportan pou nou. Donk, speaker, or his absence, deputy speaker, or in the absence, a member of the assembly, not being a minister elected by the assembly for the sitting shall preside at any sitting of, me sa, bon, kan li pa la, kwa, hein. National Transact, donk, wi, atann, hein, atann, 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 zafer ki mo pe rode, eskiz mwa, the field assembly first meets any general election. Ok, any vacancy not filled. Atansion. Alor, enn lot zafer mo ti pe anvi montre zot, li interesan ladan. Parski anfet, li interesan pou lir, bon, li long, donk mo konpran ki zot pa pou gagn tro anvi, me zis kan gagn sa, mo trouv sa vreman soz. Mo pou al met an avan tou sa bann moman interesan la. Apre, mo pou reanvoy zot, mo pou revinn ar sa par laswit, parski mo trouve ki ena bann zafer vreman, vreman interesan dedan, ok? Alor, donk, vwala enn pe. Mo aret mo partaz ar zot, koumsa, ki zot dir? Zoli pa zoli konn sa bann zafer la, ok? Extra, hein? Donk, ben, mo trouve ki li inportan ki zot al check de trwa ti zafer pou nou kone kifer ena gagn. Alor, kifer, taler la ti ena enn zoli kestion, kifer bann Bengali gagn drwa vote, ben, zisteman, me sa, linn mete dan konstitision sa, ok? Donk, mo pa'nn resi, mo pa'nn retom lor li la, parski mo ti'nn trouv sa, mo pou al met sa an avan pou zot, dan enn prosenn, sete mo ti pe anvi zis montre zot, be vwala, ena bann lalwa, sirtou lalwa ki konsern nou antouka, hein. Donk, alor, ena bann lalwa la, atann enn kou, hein, enn lalwa lor lesklavaz osi, mo ki enn forced labour. Donk, vwala, mo ti pou al get sa, mo montre zot sa. Mo al pli vit lor la, mwa. Donk, anfet, wi, vwala, ena bann lalwa lor liberte, liberte de bann personn, amannman, et cetera. Donk, bref. Ok, mo pou al rod sa enn tipe pli, de manier enn pe pli presiz, mo kapav donn zot. Donk, vwala enn tipe seki nou ena dan nou konstitision. Mo ti pe dir zot de soz, enn, nou get konstitision zordi, ladernie fwa nou ti get, zot rapel, nou ti get kod sivil. Donk, al lir, al lir, e mo pou donn sa, alor, pans enn sel kot seki konsern, mo donn zot direkteman, hein, se lartik 44. Mo met li la, hein, artik. Donk, anfet, se amannman 44 point A, point B, point C. Apre, ena ankor lezot ki zot kapav al esey rod lir, ki tre interesan osi, hein. Ena enn lalwa ki dir ki, be, zisteman, si ou enn, ki pe arive li, sa la, ayo, difikilte pou konekte la, ok? 44. Ah, mo get enn kou. Ki pe ale? Wi, vwala. Wi, bon, bref. Donk, wi, ena problem dan internet, pa traka, pa traka. Seki tokos sa bann artik la aplike a Moris, mo ena linpresion li aplike kan sa aranz zot. Be, anfet, kouma on di an angle, to ena enn expresion, tre bien seki to'nn dir la, hein. Eski to krwar ki sa bann artik la aplike a Moris, mo ena linpresion li aplike kan sa aranz zot. Anfet, ena enn expresion an angle ki dir, "Learn the rule and play by the rule." Savedir aprann, to bizin aprann le reg e answit to play by the rules. C'est-à-dire que tu agis en fonction des règles. Donk, to azir kouma to anvi, kwa, ok? Donk, se sa le trik, kwa. Donk, me bon, bref, savedir ki, be, to aprann le reg e to zwe enn tipe kouma to kapav zwe avek reg la, to manipil reg la dan to manier, anfet, ok? Donk, vwala enn pe kouma zot fer. Me li dir, kwa. Li dir ke kan nou get bann sertenn lalwa, kouma li aplike, mo'nn gagn bann amannman de lalwa konsernan le vot, le konstitision, donk se, me mem si li long a lir, li interesan. Li interesan parski deza, nou bizin baz nou lor la, parski tou seki nou pe fer, nou bizin baz nou lor la, sinon, ba, nepli ena lalwa, fer seki to anvi, kwa. To konpran? Donk vwala, vwala enn tipe seki mo ti pe anvi amenn zot zordi, koz enn pe lor la. Donk mo pa pou retard zot plis ki sa, inn ariv 22h45, Moris, les tonbe, inn ariv minwi 45, preske 1h dimatin. Mo remersie zot de zot akey. Bon, be, mo swet zot enn bonn sware. E ale, nou al manze enn tigit, dakor? Donk, order, order, Mister Prof, if you're a human being, I will rename you out. Oh, Mister P, wi, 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 Mister P, asanble, ou a dir rezo. Non, non, se vre, seki mo'nn trouve la, sa inn sok mwa. Pou sa, li sokan, hein, li sokan parski, anfet, li sokan parski se enn zafer piblik, sa. Enn zafer ki tou dimoun kapav gete. Donk, li sokan, parski tou dimoun kapav al get sa, pe koz, se terib, kwa. Se terib, terib, terib. Anfin, bref. Vwala. Ah la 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 la. Donk, ale, bon, nou al manze, hein, linn ler pou nou al manze, mo dir zot bonn sware. Hein, qu'est-ce qu'il veut ? Bonne soirée à tous et à la prochaine fois, en tout cas. Mersi pou zot prezans. Donk, nou larg enn ti sega, apre mo les zot ale, dakor? Fek manz enn bon poul dan zepis avek enn salad koko. Mama, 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 tayo. E, ta, mwa, mo pa kone ki mo pou al manze la, mo pa kone ki ena la. Bizin ena enn sanksion, kar si speaker kapav koz sa kalite la, be kouma bann la pou koze? Wi, be wi, se vre, manier linn koze la, linn dir, "You made me mad, you made me mad." To'nn fer mwa soz, ayo, ou, extraordinaire, extraordinaire. E mo krwar Mina Polo mem la, to ena rezon, mo krwar mo al tap enn Mina Polo. Donk, ale, ale, mo les zot trankil. Nou fer nou ti sorti, nou sorti normal, hein, antouka, nou sorti li de la mem manier. Voilà. Radio 230, Radio 230. Radio 230, Radio 230. Mo pena mem ena sorti, mo trouve la, dapre lord la. Mo pe rod fer enn sorti pou zot, sa isi mo pe kapav. Pa sa. Radio 230. Anfin, donk, vwala, donk, mo krwar nou fini li koumsa mem, dezole, hein, me, Monte desann dan mo lekor. Sa fer mwa rapel tou bann kriyote ziska bliye langaz ki ti pe koze. Mo lespri kontign ale san van. Mazinn sa bato la, ti separ nou ar later gran papa. Lev latet, mo get lorizon. Mo pe fer vizion ki pozision kot nou bann vre nasion. Radio 230, Radio 230. Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo pipi plin, vinn fer anvi, dibwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe manze mari. Ler mo dimann twa finn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to korespondan pre pou vini. Ler mo dimann twa finn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plenn, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230.